Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou, Amen. Khrista tuang chuzaenghmei nangniw khou nai kandiu. Sei tuang gaychamv, Nthanmei gaychamv hei Luk rui hymei theilayna palou pi tuang e. Luk kabamv 2, karian 22 khou rui 35. Jisu ta ravkai khou kat guloumei. Moses tuang riakdanv theilayna kanei pumc nthanpui thouc swpui ganv tangc pwkhou Jisu ta Poubauhmei khou kat gut khang Jerusalem khou phungc guang the. Nareymei nganvmei nac guay ta Poubauhmei khang rey patlou ni nai e twna Poubauhmei tuang riakdanv khou hylouna nai ti nai e. Poubauhmei tuang riakdanv khou saloumei theilayna akhouna kanei hamhmei thei aphina kanei katlou khang e. Khoutei kazanc Simeon twna kawmeipu ganv khat Jerusalem khou nai khwan e. Kamei hei ravchaptatmei khatni rav ningthukmei khatni Israelmei ta swmloumei ta nkhwanna bammeipu khwan e. Bumaengh Nthanmei kakhou bam khwan e. Kamei theih mak khou Poubauhmei tuang Messiah ta kamei how puni twna Bumaengh Nthanmei rui kakhou dinclou khwan e. Kumna Bumaengh rui zaylouna kamei ravkai khou guang the. Khoutei kariak theilayna ngana khou talou nimei thouc talou khang Jisu ta kapui kapu rui phungc guang pwkhou, kamei rui ngana ta tei puanna Ravguangc ta thuanna sa the, He Kaipouc, ntaw tho, nang bang ai zuhzuna tat kan ni the. Nang rui nriatloumei tei guang tangc the, kalam thu, nang rui tiiloumei guloumeipu ta amik kahak rui how the. Nang rui meic guayna mikdanv khou chamdaloumei tei hei how the. Gentilemei guay khang tigaloumei riu khatni nangmei Israelmei khang hymdaihmei e. Mi hei kumna mi ngana lam khou hei saloumei khou tei kapui le kapu thu hala la the. Khoutei Simeon rui kaniw khou suaihiamlouna kapui Meri khou sa the, Mi na khou hei Israelmei meic mpeyna ta bou khang khatni dingthau khang tiilou kan the. Khatni mi na hei meic nunc rui nuhzihna sa bammei tuang tei madanhmei tuang sw puni the. Kumna meic mpeyna lungning dauh pat puni the. Khoutei baengsaeng rui nang lungthu biu puni. Mi hei Poubauhmei Jisu Khrista tuang gaychamv kiu e. Khrista zanc khou bammei nziandiangmei asei kaina guay thiu, Christmas tang zaeng pung tangmei tingmei kiu asei hei the, kumna Christmas octave hei ni luaizay puni the. Asei tuang gaychamv khou Poubauhmei Jisu Khrista ta ravkai khou katloumei tei aniu howlou e. Heikumna karahpouc ganv khat nthan kanmei kazanc Simeon twna kawmeipu hei Ravguangc khou ruina kakhou tinchilloumei twmei kiu Messiah ta how mak san kamei hei thei ni tu ram mak ge twna salou e. Kumna nthanmei kaikhunc Nazareth kaikhunc tei Jisu Khrista ta katlou khang khatni giruamh khang guangmei ganv khou Simeon ti hei Bumaengh Nthanmei rui katiulou tina kamei ravkai khou guang khwan e. Kumna alau ti tei kamei rui how rap thay rap ta the. Kumna kamei ruina lu swna neihlamei lu Benedictus Antiphon twna kamei rui suan thau the. Mi lu khou tei kamei charynmei tuang Ravguangc rui ndauhloumei tei sandauh e. Kumna kamei Messiah ta how the, kumna taw thu kamei zuhzuna tat kan ni the, thei kan ni the twna sa e. Kumna kamei gaanhmei riu tei how the. Kummei zaeng khou ruina kamei zinghmei lim khou gut sini, theihmei khou bam sini kamei ping dat lak khe twna katuang lu swna salou kan e. Nguay, mi khou hei aniu ningtow kho twmei thu, aniu zinghmei lim khou ta bam khwan sini, Jisu Khrista tuang gaanhmei riu rui aniu ta zaylou puni twmei tei aniu lwmtan tana ta bam khang, sei tuang gaychamv khou ruina aniu maansei kaguayna ta kabaihpui tuang the. Nziandiangmei guay thiu, aniu maansei kaguayna hei Jisu Khrista ruina machwnna khatni Ravguangc ruina damcloumei maansei nunc e, khat khat ta nzian bam kandiu khang, khatni khat khat ta aniu ruina makana lungc bam kandiu khang aniu ta damclou tuang e. Heikummei zaeng khou ruina Ravguangc tuang latdanv guay tei hei tinthui pangam khang aniu ta kabaihpui tuang e. Sei tuang gaychamv khou aniu guay ruina matat chuipui kan khou hei Jisu Khrista ta ravkai khou katloumei tuang, Jewsmei tuang riak ge twmei tei aniu thaylou khou, nareymei mpouh puanreymei ti hei Ravguangc khou katloumei tuang thouc e. Heikumna Meri le Joseph kanei rui ni Levi thou khou hyloumei Moses tuang riak theilayna mi guay tei taanv thuy pat kan e. Moses tuang riak tei chakhwang champouh swna Jewsmei tuang tradition khou kanei nai ruina tatsuina tat gang kan e. Heikum bi zaeng khou ruina Ravguangc rui latdanv tiilou bammei khou tei aniu ni taanv suina taanv pat ni nai e. Kathuk guay tei khatni church ruina tiilou bammei tuang latdanv guay tei ni aniu taanv thuy pat ngam ni nai e. Nguay, Libi thau khou hyloumei thu, gaymei na akhat khang lauziu akhat, lauziu akhat, lauziu na akhat kat nai e twna salou e. Kummei ki lungcsimei kaikhunc thu akhouna kanei, phina kanei sini nuh puni de twna hylou khwan e. Heikum twna Jisu kai maansei guay, Joseph le Mary kanei nei hei phina kanei phungc guang e sa e. Mi zaeng khou rui kakai hei lungcsimei e twmei tei aniu ningtowlou khang the. Simeon katuang blessing khatni kamei ruina ryanramei guang nimei tei aniu khou ni dinclou e. Nguay, Simeon hei Jisu kaikhunc khou rui guang tu ram mak ge. Kamei hei dakumhmei maansei cho, thowkai maansei cho, tabui nungc puan nungc cho, tabui kaikhwang cho aniu kasin thay mak ge. Karapouc khat thanmei Ravguangc ta pingmeipu khwanmeipu e twna salouna taan e. Kumna kamei rui maansei guay khang hei gaychamv, ringhmei chamv khatni gaanhmei riu tuang lam tei dinc than thiak twna dinclou e. Kummei zaeng khou ruina Simeon khang khatni meic kaguayna khang thu neihla dai kanmei tuang chamv tei kamei ruina dinc dauh pat kan tuang e. Nguay, Simeon tuang ravmun dinhmei tei aniu khou kathuk kanei tiilou e. Samei kiu thu, ami alau launa hei maansei gaanvsaekc bou kei khang kani tiding thau khang tiswlou puni sa e. Heikumna Jisu Khrista panty khou hei maansei gaanvsaekc ta thu charynmei tuang nzianmei taanv talou e, kumna kaniw ruina kathei lay puni, tiki gaanvsaekc rui thu kata karaeng puni twmei tei ni aniu khou dinc kasuakloupui tuang the. Kumna aniu pui Mary khou ni, nang lungthu khou baengsaeng rui ruat puni the, biu puni the twmei tei ni guang tangc kan the. Tabui cho tiki Mary ruina kabangbi khou thaymei bam khwan sini, kamei ruina Jisu Khrista thei layna cross phou lay guang tangcmei kan khou, kalung khou charynmei tuang ryanramei biu kanmei tei guang tangc kan e twmei tei aniu khou ni dinclou datpui tuang e. Nziandiangmei guay thiu, aniu tuang gaychamv, Jisu Khrista tuang gaychamv hei aniu khang kaipat dai liang kanmei tuang e. Kumna Ravguangc hei aniu khou rey reyna suaina guang e twmei tei ni aniu khou tithaylou e. Simeon ta katuang inspiration khou, katuang lungning khou, akhatni baihbaihmei khou, Ravguangc tuang dawlou kanmei tei kumna aniu khang ni katuang bumaengc ruina zaylou bam e, khatni gaeklou bam e twmei tei muh rui khou, kinglou bammei kaguay khou, aniu Poubauhmei Jisu Khrista ruina suaihiam gaymei tiilou diu. Aniu pui Nthanmeipui Mary khatni Nthanmei Joseph ruina aniu maansei kaguayna khang huayney khalou diu. Kumna prophet Simeon rui ni aniu khang huayney khalouna, Ravguangc tuang Bumaengh Nthanmei ta kalan king bam khang khalou diu. Kapu, Kanac khatni Bumaengh Nthanmei zanc khou. Amen.